Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte gezineceğiz. Erhan Agam'la. Erhan Agam'ın pudikleri var, onları bağlayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra çan işareti gibi bir şey çıkacak, onu tıkladık, bütün bildirimleri yolladık, tamam derseniz. Bu videoya kaç like gelsin? Bence Sen kaç like diyorsun? ah 100 like. Erhan Agam 100 like diyor. Ben ardından 200 diyorum. Toplamda bu videoya tamına 300 like. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar ne zamandan beri video gelmiyor. Derslerim var yani. Çekemiyorum. Arkadaşlar bunun ikinci blok isterseniz, yani ikinci bölümünü için bu video tamına 300 like bekliyoruz. Bir domuz köpeği göreceğimiz. Bunun ikincisi için 300 like. Bu Domuz köpeği çekeceğiz. Arkadaşlar şu an kameraya Kanaganda domuz köpeğini gösterdi. Köpek la o. La o. İşte pallerimiz. İşte. Arkadaşlar bu da Sletkovitsa yok. İşte takacağız şimdi. Başlıkları. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an Erhan Agam çıkarıp takıyor. Gel. Arkadaşlar böyle. Camı İşte takıyorum. Ve yorumlara yazmayı sakın unutmayın, yani devamı gelsin mi, yani başka şeyler yapalım mı, yani köpekleri gezdirelim mi, onları bildirimler yapmayın. Hani bırak da buraya aşağı, hani gelsinler. Arkadaşlar işte o işte gözleri açılmış işte. Ya Rottweiler. İki tane Rottweiler yavrusu var bizde. Ağzını açayım, yiyeceğim seni. Rottweiler yavruları tabii bu. 2 tane bunların ikisi de. Ha bu başka cins. Bu Rottweiler cinsi. İşte takacağım tavuğuna bak. Aa, onu takma va. Şunu tak. O hani kırmızı beyazlı onu tak be. Dişi için. Dişi için. Dişi için. Bir tane dişimiz var sadece. O da o karası o da galiba. Kara değil. Hangisi? Karlı beyazlı. Kara beyazlı. Hangisi? O. Hangisi? Ay bir tane gözünde kara var sadece. Şimdi hani sen. İşte göstereceğim şimdi. Tamam. Sabredin. Arkadaşlar 300 like. 5 tane var. 3 like arkadaşlar. 3 like. 3 like. Arkadaşlar. 300. Abone. Kaç abone? 300 300 abone. 300 like. İşte. Koy. Böyle yani. Bu 2 tane Rottweiler cinsi tavuğun var. Bir de tavuğu gördüğünüz işte Rottweiler ama daha çok hızlı kaçan, çünkü bunun 5 tane tırnağı var arkasında. Bunun alttan çok acayip. Oha. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Oha 2 var. Bunda bir var. Bak şimdi. İşte de 1,
2, 3, 4, dört, 5, beş, 6. Ve bayanları hep aynı. 6, 6, İyi 12. bakın şimdi bırak şimdi. Bunda 1, 2, 3, 4 çek bunu. Topunu çek Pali. 4, 5. Gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki bu bir farklı daha şey. Bu Aa, daha hızlı kaçış çünkü. bir de bir parmağında yani en sonuncu parmağında küçük ikişer Ya. tane var. Bunun bir tane var. İşte bir de topu. Topu işte dişimiz. Dişi bak kana, burnuna bak kana. Kaç tane var bunda tırnak? Bunda 5 tane. Saç doğunda 6 tane var. Çünkü o daha hızlı kaçıyor. Onun için. Demek ki en hızlı kaçan o Ben aralarından büyük o. göstereceğim şimdi. Bu şey. Bu ne? Bu ikinci büyük. Bu ne? Bu ne? Bunun sortu kanka şey. Unuttum ben. Rottweiler mı neydi? Dişi mi? Dogo. Dogo şey. Dogo. Dogo evet onun cinsinden. Ondan ikisi. Dogo. Dogo'nun cinsinden ama masaya yapmamış. Arkadaşlar bizde de bir köpek var. Öyle Dogo diye büyük. Ana. Bilmiyorum ısırıyor. Ama bu ne için çıkardı ya? O nasıl çıkardı ola? Bu dilo. Ha ya bu. Nasıl çıkardır onu? Arkadaşlar bu yani blokta gelecek. Bu en güzel pay. Çok daha ya. Bunu atar Çok fena atmaz. topu te. İşte topu çok fena. Bunu atar atmaz ikincisini çekeceğiz. Ama bu blok olacak. Bu değil bak, blok. bu dişi işte. Topunu çek koyacağım ona. Topu beyazlı kırmızı. Ama işte olmuyor çünkü duyan bunlar arkadaşlar. Olmuyor. Ne oluyor? Bu oluyor. Alışık değil bunlar takma. Bak. En büyük arkadaşlar topu. De. Ona topunu koyacağım. Cesur hani cesur da onun için. İşte. Arkadaşlar şunları tak da bitireceğim videoyu. Merak etmeyin ya. Başka yok olmuyor. Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şimdi hemen Bekleyin, şunları bir tane daha palimiz var. tak da bitireyim Bir videoyu. tane daha var ya. Ya buna bilmem hangisi olacak bilmiyorum. Bunda... Onu Tak tak takmayın. tak. İşte bak. İşte abi şey. Bak şimdi göstereceğim size ikizler şimdi. Sonra büyükler göstereceğim. İşte bunların ikisi ikiz. İkiz bunların ikisi. Bir de daha var ikizler. Arkadaşlar şunları sök de yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Ama merak etmeyin. Hoş. Sonuna geleceğiz. Ve bunlar ikiz. Onlar da ikiz. Ben birini göstereceğim arkadaşlar. Evet. Korkma ya. Korkma. İşte en büyük topu. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben Erhan Agam şeyleri söksen yavaş yavaş sök. Arkadaşlar Sökeceğiz arkadaşlar. Çünkü Arkadaşlar. olabilirler. sök ben burada arkadaşlar videoyu durdurup Ha durma. videoyu durdurayım. Hemen kendimi dışarıda bulup ben hemen videoyu durdurayım. Videoyu durdurup dışarıda geldim arkadaşlar. Şu an dışarıdayım. Erkan Agam bekliyorum. Söksün şeyleri. Arkadaşlar delik var. Hadi gelin gidelim.
Arşiv gayri arkadaşlar bu video 300 like. Bekleyin işte domuz köpeğini göstereceğiz. Kıstıracağım. Arkadaşlar verin kamerayı. Kamerayı. Erkan'a verir misin kamerayı? Kamerayı ver. Ver kamerayı. Bekle kıstıracağım. Allah atacağım bir kere. Evet arkadaşlar daha bir kere göstereceğim. Abi Erkan'a da yeter bu. Abi Erkan'a da. Kamerayı ver gayrı bana. Dur. Dudutturma. Arkadaşlar dudutturacaklı. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Ve arkadaşlar ne demeliyim? Şu an dışarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar 300 like arkadaşlar. unutmayın atma. Ve aboneyi de olun. Yani Erkan Agam'a da bir kanal açabilirim yani. Onu da yani toplayabiliriz. Henüz kanalım yok Abone. ama Ve atacağım indirimini arkadaşlar. arkadaşlar ben ona şey için arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik ve arkadaşlar videonun sonuna geldik ve bay bay.